Allinllachu, imaynata kachkankichik? Ñuqa Ana Monge kani, Escuela de Lenguas Originarias Takiay. A quienes quiero expresarles un afectuoso saludo por la labor que vienen realizando a favor de la revalorización de las lenguas originarias. Escuela de Lenguas Originarias Takyay. Sutincht'ata. Jumanakaru ma jach'a qumant'awi. Sarantasipkaqman iraqataru. Escuela de Lenguas Originarias Takyay ayllunchista. Sumaqtayá kawsarukuychis, sumaqta raymicharukuychis. Astawan astawan kallpachakuspa rimayninchiskunata, kawsayninchiskunata mast'arinanchispaq. Hatun napayukuy kachun qankunapaq. Escuela de Lenguas Originarias Takyay, kay Brae yunka llaqtamanta. Sumaq p'unchaw kachun qankunapaq kay wata huntachisqaykichikmanta. Astawanja rimayninchikta wiñachisun. Sulpay, tinkunanchikama kananmi cha runasimita rimasun. Gracias. Nos vemos la próxima para seguir conversando acerca del quechua y en quechua.